à tous, c'est Baltine, c'était pour vous dire que je vais vous présenter mon chien, Seven. Seven? Regarde mon petit. Oh oui. Oh oui, t'as envie de les voir, hein, t'as envie de voir mes abonnés. Viens avec moi. Assis. Seven. Seven. Couché. Couché, Seven. C'est bien. Alors, c'est un Jack Russell. Le Jack Russell reste tout petit. Et c'est pour vous dire que je ferai peut-être d'autres vidéos sur mon chien, Seven. Dis bonjour. Hein, dis bonjour. Ok. Je vais vous dire bonjour. Et bonne vidéo. Et